ita, isagot mi kada kayo ti istorya ana pauluan. Tinarangas nga amo. Tampok itang aldaw iti panakigasang-gasa ti Mortal a Hero dito'y drama ana pauluan. Alipugpog! Inkantada la Adisya. Saan ka kadya mailiw, ije inkantasya? Mailiwak mat, apong. Sa anak pa'y mat amabalin nga agsubli ijay. Gaputa saan pa'y anak baliw tilangak. Mun nga rod. Anya nga tati nasayaat nga aramidem. Tapno agsubli ti sigod alangam. Wan na rod, apong. Apong, laade siya. Addamanan misyon tayo. Anya nga'y dayta kulas. May nga amo anaranggas kadagiti adipen na. Sa dino dayta. Jak amo. Basta napintas a lugar ti nakita kiti parparmatak. Kasta aya. Sapsaplitan na dagiti adipen na. Awan asi na. Ay. Madiday ta. Sige, agsagana kayo. Tamapan tayo iti dayta a lugar. Umayak ka di mat? Wala, umay kamot laadi siya. Sige, intayo nga rodan. Angem sakbay na. Irikap tayo pa ito'y balay tayo Nang rona kat nagpipintas ti alikaman tayo ditoy. Ang mga nwadag tatakaw. Ay, ti agtatakaw dito'y patad. Wala pong. Sige, irikap tayo nga rod amin atawa kan ridaw. Ha? Nana, kapagayan mo't naglawa, to'y nangiturungan ti alipugpog kada tayo. Gilos, apok. Wala pong. Naglawa a kapagayan. Nagmaya ti mayang angin nga ayamoom dagiti pagay. Wen, laade siya. Nalabit ako kwa daytoy tinaranggas nga amo. Hoy! Da kayong adipan! Anya ti aramidon nyo ditoy. Apay adi kay agtrabaho. Kayat yu ti masaplit, ha? Ay, saan da kami alatigwan, Saan kami nga adipan? Nagadupay lang nga rason nyo. May saka kadi kadagiti katalag ti amo yo. Anya tinagan mo? Wen, may sak akatalak. Siyak ni Maria Teresa Iluminada, San Juan del Barrio. Anya? Weh, nagatidugan tinagan mo? Teresa, kunada kanya. Nagpintas tinagan mo? Tumboy kan samet. Anya kumati-mati dita. Iyay, wala. Saan met adakas? Maria Teresa. Mabalin ka di nga itulod na kami iti ayan ti amom? Teresa, kunamlatan na. Di mo na yunan iti Maria. Tadyak kayat. Sige, Teresa. Kasta. Aguray kayo. Apay nga da kayo dito katengaan ti talon. Agtatakaw kayo kadi. Ne, saan? Sapsapulan mi ti akin kukwa iti dayto akataltalunan. Anya tiran tayo. Kaya't mi ti sumrek, kas trabahador. Anya. O sige, umay kayo. Sumurot kayo kanya. Naawat kayo adagos. Da kayo adwa. Iti talon dayan nyo. Asino kada kami amo? Da kayo adwa kunayo lang met. Di na kami met innaganan. Anya tinagan nyo. Siyak ni Bobod. Siyak ni Agilos. Siyak nila Adesya. Bubod kan Agilos. Iti talon ti ayan nyo. Ket si kamet laad a babae, dito'y kamansyon ko. Agbalin ka a babaunen. Wan, amo. No kayat mo anasayat ka. Agtrabaho ka anaimbag. Ay! Di mo kumamit sa plitan tapadak alakay. Lakay lang arodan. Ngam sa plitan pailaang. Awan ka di ti asim. Awan ka di ti konsensyam.
Awan ka di tipusom, kendalam. Anay ko! Nagsakit gay at ti malati ko. Anay ko! Ay, anay! Ita! Makibiyang ka kadipay? Si kaalakay? Ay, saanan ah! Aywan! Saanan! Anay! Hoy, si Kalay. Awagan nak iti bossing. Saya atam ti panagdalos mo diti kusina. Numakita ni amo ti trabahom. Ang mga nutusaon na ka. Apay akas na kayo amin. Apay anauyong kayo. Di kan sumanao. Ala, agtrabaho kan. Ha! Aramidam ti amin at trabaho diti kusina. Dayta ti may parbang itikas kan kaalaad. Kanwan gayam. Mangtempla ka iti kape para kini amo. Agawaam! Uwan, bossing. Ato iti kapeyo, amo. Imbersak mo iti rupak ti baso ang naglaon iti napudot a kape. Day tati may parbengken ka alaad. Ala, itimplanak manen iti sabali akape. Jak kaya tinasam it unay, kan jak kaya tinapait unay akape. Uwan, amo. Uwan. Agilos! Nauyong dagiti dada ulo dito'y kataltalunan. Sumaplit da! Ay, Wena pong. Nakita ti panang saplit di lalaki kan ka. nagsakit. Kaya't ko alabanan ngam nagtepelak-laang. Manulang met nga ngay barsak ko day ja lalaki. Saan pa'y, apong? Bayang pa'y laeng. Kasarita tapay ida iti nasayaan. Tabarang dumngag da iti pamagbagata. Sige ah. Sige, apong. Mapantan iti ayan dagiti trabahador. Agbunag tayo iti tiniktiklis anatang anaapit. Wan ah. Kabaylak ti talwa tiklis sa bagkatan. Ngam saan anas kan nga ipakitam da ita, apong. Munapok. Ala, mapantan. Ita! Tada kayo amin dito'y sango ti mansyon ko. Alain nyo ti katukag tinagbambanlugan nyo. Sige, Teresa. Itadmon ti tangdanda. Agyaman kami, apo! Agyaman kami, apo! Tunggal nagan nga yaba. Umay dito'y sango ang mga laititangdan na. Umuna! Lakay Bensyong! Oh! At to'y titangdan mo. Dahito'y laan. Dahito'y titangdan ko iti may sabulan. Anya ti reklamom? Kat day talang ti katukad ti bannog mo. Sana mabalin dahito'y Nayunan nyo met Tangdan ko la dahito'y iti dua nga aldaw. Anday. Kalbon kalaad ababonan! Hoy! Laad ababaunan! Anya timbagakan ka? Amin at trabaho dito'y kusina kat aramidam! Ngem apay asan analpas? Ado pa'y laang ti trapo adinalabaan! Kalkalpas nga min di pa naglampasok iti naglawa adatar. Taagrason ka pa'y lang, Si Kalaad! Saya atam ti trabahom! Aramidam amin dagiti trabahom! Wan, aramida ka di rumbang asaktanag. Saan ang mabalin ti kastoy nga raramidin nyo kadagiti babao ninyo? Saan aga po ta babao ng dalaang katulpitan nyo idan? Dakas ti kasto nga aramid yo. Anya, Laglagi pom ti imbagag. Agbalbaliw ka, tap na naragsak ka. No kastam latan naranggas.
Nariribok ti biyag mo. Kat madusa kanto. Agbabawi kanto ngam naladawan ti amin. Anya, Nakakaasid iti babaunan iti pampamayan nyo kadakwada. Sigakan ti amayo. Naranggas kayo. agtrabaho ka kadiwan no saan. Amangan no kayat mo pa'y nga ilang pasok day tarupang di tatatar. Naranggas ka. Oh my God! Ha! Anya day kaslaad da nang idoron kanyak. Ha! Tilaad ababaunan? Kasaluan na pasamak dayta. Pimintas tilaad ababaunan? Ayan tila at ababaunan. Agpatimpla ko maitikap. Wow! Nagpintasan a babae. Mayordoma, sino day tatayag? Iso day tajay laad ababaunan, amo. Anya? Agbalbaliw kayon iti kinaranggasyo. Kadagiti adipan nyo. Tano saan? Agbabawi kay to ngam naladawan ti amin. Anya? Umay ka, napintas at ayag. Mapantay ti silit ko. Kaya't kalasuhan. Agbalin ka arena diti mansyon ko. Sikati kapatgan kadagiti amin niya asawak. Ha? Amo! Oh, Nagbalin kan alaad? anya? Ni... Ha? Uray si ka, Mayordoma. Laad mo tantarupam. Ha? Panawan ti mamagbaliw iti laad arupayo. At damatla kada kayo dayta. Ha? Amo! Nagpukawan ti babae! Ayunan! Adapan na kabalinday jay a babae? Apong, nagbalinak a Nicolas, idi nakitak ti nagpintas a babae. Kumapoyak no kastoy a makakitak iti nakapimpintas unay a dayag. Aya, sa dino ti nakakitaam. Apang bobod? Kulas? Ha? Nagpinta sa babae? Apay nga mamunak, Didak ka di maitim kan? Ha? Laadi siya? Si katay nakita ka babae itaya. Ti na magbalbaliw iti langak. No kasta, nagsublinti kinapintas mo ladi siya. Si kaning kantada ganda siya. Wen, kulas. Makitinulong nga kada kayo. Tapno agbalbaliw dagiti amo iti daytoy akataltalunan. Wan nga rod. Inkantada laadi. Ay, ganda siya kunakuma. Napadasak pa'y tinasaplit. Nagsakit. Hoy! Anya tayo raramidan nyo ditoy? Aglamlam man kayo? Ha? Di nyo kaya tagtrabaho? Isuday tatay ng saplit kanyak iti latigo. Amin anaranggas ken awan asina iti daytoy amasakupan ti amo aranggas. Agbalin anakalalaad unay ti rupa na. Ket panawan laang ti mamagbaliw ken kuana. Ha? Naglaad ti lalaki analay ngagsaplit. Ha? Ay, si kalalaki. Aprosan tarupam. Ha? Nagalas. Apa akas titirupak? Nagadumot ang tagbubukal. Anya daytoy? Amin kayo aranggas ken naulpit. Kasta ti rupayo. Pinayaban kayo. Da kayo atalo. Gapot ta kayat ko tagpakpakaasi kada kayo. Isubliyo ti sigud a kinataer ko. Ay, awan amok dita amo aranggas.
Uray siya, awan amok dita, amo aranggas. Panawan laang ti makaibaga. No agbaliw pa'y tiro payo amo aranggas. Amin kayo aranggas ditoy, kat kasta tiro pa na. Agpapada kayo. Da kayon ti kalaadan kadagiti amin alaan. Gapo dayta iti kinaulpityo kadagiti trabahadoryo. Saan? Saan? Isubliyo ti kinataer ko. Pangasyo! Adda tayon dito'y balayo dito'y patad, kulas. Apong bubod. Wan nga rod. Itay laeng kat adda tayo iti balay ti ranggas nga amo. Saan ka din nagbaliw ti ropa da? Inkantada ganda siya. Agbaliw? Depende matladay ta kadakwada. No marignadan ti pudpud no nga asi, agbaliwan ti langada. Naimbag man ta nagsublin ti sigud alangam, inkantada laadi siya. Wan, kulas? Gapota siguro, nariknak ti pudno asakit ti maulpitan. Kan maoy uyaw. Ay, kastagayam. Kadita, siya kon ni ganda siya. Kat saanan nga agbaliw pa'y dayta. Wan ata nagbalbaliw kan. Podpod no ti panagbalbaliw mo. Adan ka talagan itinasaya at apanagposposo. Inkantada ganda siya. Wan apong, kat mabalin kumatan ti agsubli ija inkanta siya. Agyaman kami iti panang tulong mo kada kami, kadagiti misyon mi, inkantada ganda siya. Sapay kumatag kikita tayon tupay. Wan, adda kami lagta amang tulong kada kayo. Iti kanito akasapulan nyo ti tulong mi. Agyaman kami. Sige, agpakada ak nga roden. Agyaman akmet kada kayo adwa. Agtalinaed ti panagpapagayam tayo. Ha? Awanan nila di siya. Nagpukawan. Nagsubli ni Jay kanta siya, apong. Ditan gagayem, tinaggibusan ti sabali manen nga istorya. Anay tampok itang aldaw, iti pannakigasanggasat ti Mortalahiro. Dito'y drama anapauluan. Alipugpog! Insurat para iti radyo ni Virgie Paclay. Kanitimat direksyon, Mary Jane Castro. Musika ken computer recording technician, Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 kan daytoy nga istasyon. Alipong